Deuet e oa bet din ar c'hoant da wela denipon Christ en dro a balamour d'ur pennad lennet er gazeten a d'un anno hag en doa de sachet ma evez, Jean-Claude Bourles. Ne ket kar din, met diwandet e oa ennon ar mennoz da c'houzout hiroc'h. A setume e ti ar glad er hor morvan dirag ur vaketen graet gantañ. Un doare dibar en deus a sevel e vaketennoù gant kregin. E penkenta e doar al treset sevel ur vaketen eus dizmantro iliz pon Christ, met da ben a fin e deus graet e sonj a d'ober an ei evel ma oa gwechal, anter kant gwech biannor me mestra. Livet eo bet ar gwerennoù gant Martine Dupont-Postic. Hag evit sevel ur vaketen a resisa ar gwella eo bet Jean-Claude Bourles war al lec'h da gemer musulioù. Ouzhpenn-se ez eus bet roet dezhañ te tourou a displegadennoù gant André Krogenek a zo ur mail war bon Christ. Ouzhpenn-se eo bet roet dezhañ te tourou a displegadennoù gant André Krogenek a zo ur mail war bon Christ. Gant ar vaketen e weler mad stum an iliz. Stum kroaz an tonton pe stum un to anno a lizerennek resiannek ke vatal don te. Tolom ur sell war an tour a iskornek. Un tour ugenmet uelder hag a zo bet miret hag en traoñ war prenestr ar garnel a zo e barzh an adneo su. Un testenie eus ar mare ma veze interet ar evaro en iliz. En e c'hichen e do ar men badez. Ar maro hag ar c'han e digez a gevret neuze. Evel skrivet er bibl, d'ar sonj, mabden, ez out poultren hag et istroid a boultren. Goud e bez an gwelet ar vaketen, deomp da welout an iliz evel memant bremañ. Un hir a istor e deus. E 1503 a tregont e vo e boulc'het savidigez an iliz, men ne vo e echu nemet e 1503 ugent. D'ar mar ese oa pon Christ un drevez eus plouziri. Kalz diwezhator, da vare an dispar braz, e 1610 a pevar ugent e vo e laket da barez, a gogos dioustus staget ouz ar hor morvan. E 1610 a pevar ugent e vo e ar pardon diwezhañ. Hag e 1605 a pevar ugent e vo e lidet an oferen diwezhañ. E fin an naontek vet kanvet e kouezaz an douen en e foul. E 1910 e vo e ar dlañset ar pardon e stum ur gouel lik gant c'hoarioù liez. E 1960 e vo e rumet an iliz hag ar c'halvar monumentoù istorel. E 1903 ugent e kouezaz teir eus ar gwaregoù bolz en o foul. Etre 1911 a pevar ugent a 1912 a pevar ugent e vo e kaset da ben labourioù krefat ar enevezi an iliz. Etre 1901 a pevar ugent a daou Vilnao e vo e lidet ar pardon religiel. A bremañ e vezozet darvoujoù sevenadurel ur wech an amzer. Distrom d'ar savadur. Dismantret a digling eo bremañ diez eo empenti penaos e oa gwechal, met a drugarez un tresor e c'hellom gwelout de loden eus an diabarz evel ma oa. Tennet e oa bet ar fotomañ tampedam e lec'h ma oa bet graet an tresadennoù e ma hor vont da welout. Setu diou-dresadenn graet gant Léon Augustin l'Ermite ar o deomp an tu da welout diabarz an iliz evel ma oa e 1650 a tri ugent. Daou draik me mestra. Ur beleg zo dirag an noter, an e oa beleg ken d'ar marese, a kouefo plougastel zo gwisket gant ar maouezet. Pa gwezaz an douen e vo eret mad lakad ar pechouar e beuri hag ar inkladur e gouder. A c'hest a welomp ar voger war ar skeudenn a eruas en ur chapel e plouber e kichen lan urn, hag evit a begou sur entez emañ bremañ e kastel Kergrest e plouber a tao. E koad naturel eo bremañ met surmad e oa livet gwechal. Menek zo en dielou eus fin an naontek vet kanvet eus un toneg ruz hag eus ur grunen a laouret. Gwezlet eo an iliz da itron varia a wirchikour. Un delwen an ei a oa, bremañ en em gaf en iliz ar hor morvan, chantele hag leiz ar vouerenn vras. A war a seblant et ivez eus pon Christ a spledou adne eo iliz ar hor morvan. Ar men badez, pe ar men font, a voe laket e kichen porchet su iliz ar hor morvan e 1911 a anterkant. Deomp ermez eus an iliz e kichen ar c'halvar. E fin an naontek vet kanvet e vo e tennet fotoioù prizius eus an iliz gant Eugène Truta ren er mirdi istor naturel Tolosa. War ar gwellmañ e weler gwaregoù bolz gotek hag ar c'halvar gant e holz elwennoù. Bremañ neus ket ken eus ar gwaregoù bolz, kouezet e 1903 ugent. A war ar c'halvar ne jom nemet diouz elwenn revel. Gant an dismantro, an tresadennoù, ar fotoioù kozh, ar vaketenn hag ar furchadennoù istorel e c'hellam empenti un tamm penaos e oa an iliz gwechal. Es ur c'hoaz e vefe gant skeudennoù sintetek men war a seblant neus ket an eo.
Marteze un des bennak gant an aouegez artificiel e voesor a marad-mator krouisk den outerventek a filmouz o ken evit lakaat ar c'hanon d'az plujañ en amzer dremenet. Ret e vo gortoz un tammig met evit poent a drugarez d'an dronoù e c'hellon nijal tro-dro d'an iliz en eke fall dija. Ken ur vechal en ul ec'hal, ken a vo.